Go. Tanah Karo, Sibayak News. Tim paslon nomor 1 gelar pertemuan di Warkop Etanta Coffee, di Jalan Jamin Ginting Berastagi, Kabupaten Karo, persisnya di depan SPBU Simpang Korpri Berastagi, Kamis tanggal 19 November tahun 2020 sekira pukul 17.05 waktu Indonesia Barat. Dengan mempertemukan bersama pendukungnya yakni Edi Tiangsa Surbakti, Ketua KBP 3 Kecamatan Berastagi, Halawa pendiri Gereja Nias Berastagi, dan Girsang tim relawan Junimat Girsang bersama rombongannya. Paslon, pasangan calon, nomor urut 1 Joshua Ginting SIP dan Dr. Sabrina Beru Tarigan Mars dalam sambutannya dalam memaparkan visi misinya mengatakan, "Kita maju berdua paslon red karena memiliki visi misi yang sama dengan berkomitmen dan berniat melayani masyarakat untuk memajukan Kabupaten Karo." Buai kal permasalahan Tanah Karo enda sidah kami. Si banci sikerjaken ras-ras, labo metahat kal adina ras-ras kita Indonesia. Tapi si pertama lebe, komitmen seorang pemimpin maupun pelayan. Labo banci selesai adina pemimpin la punya komitmen ras la lit jiwa pelayanan. Kai maka pemimpin itu, seorang bupati, wakil bupati adalah diangkat secara negara sebagai pemimpin di Kabupaten Karo. Tapi situhuna, ia adalah pelayan masyarakat. Pelayan masyarakat. Sebab ia enggo igaji, ibereken fasilitas untuk melayani masyarakat melalui dinas-dinas ras pe perangkat-perangkat, baik kecamatan, desa. Enda gundari permasalahan si nin kami. Pertama lebe, khususnya kita Kabanjahe, Berastagi mungkin. Mengandalkan Tuhan dan Anda untuk maju demi Kabupaten Karo yang lebih baik, ucapnya. Tidak jauh beda dengan Dr. Sabrina Beru Tarigan Mars juga menyampaikan hal yang serupa, namun Dr. Sabrina Beru Tarigan Mars mengatakan, seorang pemimpin yang komitlah yang bisa mencari dan keluar dari masalah ini, kita tidak neko-neko dalam melayani dan dilayani, jadi mari kita berdoa agar Tanah Karo lebih baik, dan terima kasih atas dukungan kita semua, saya apresiasi pertemuan ini, terima kasih, akhirnya dalam sambutannya yang disambut tepuk tangan meriah. Wartawan Sibayak Post saat meminta keterangan dari Edi Tiangta Surbakti, Girsang, dan Halawa tokoh muda yang berbeda latar belakang ini menyampaikan, mendukung paslon tersebut dari hati sendiri, Edi Tiangta Surbakti mengatakan, "Kita siap mendukung karena ini merupakan panggilan hati kami, walaupun sebelumnya kita membawa dalam doa, mana pemimpin yang layak memimpin Kabupaten Karo kelak, sehingga pilihan kami jatuh pada paslon nomor 1 ini. Dan kami melihat visi misinya cukup jelas serta kami yakin paslon mampu untuk menampung aspirasi masyarakat Karo pada umumnya dan kami sangat setuju paparan beliau untuk Karo maju yang lebih bermartabat terutama di sektor pertanian agar dapat dinikmati masyarakat khususnya petani Karo, dan kiranya Tuhan menyertai dan membimbing beliau, salam sehat selalu, enda maka pas," ucapnya. Pertemuan tersebut dihadiri oleh Joshua Ginting SIP dan Dr. Sabrina Beru Tarigan Mars, tokoh agama, Ketua Tim Keluarga, Rajendra Sitepu, Sekretaris Istepanus Sembiring, dan tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan relawan, serta pendukung lainnya. Teguh Potret dan David Haris Istepanus Sembiring mengabarkan dari Sibayak News. Joshua yes, Sabrina oke, enda maka pas. Pilih yang jujur, pilih yang jujur. Untuk Indonesia, satu, kita satu, satu, kita satu, pilih nomor 1. Ula kam lupa pudun kerjanta. 9 Desember mata dahinta, pemilihen Bapa Rakyat si Rulo. Siksik la lebe makai tindes, gelah ula pagi kita erkadi ola. Sipilih bupati si erpemete, gelah lit perubahen i taneh Karo. Ula kita lupa, pilih nomor sada. Joshua yes, Sabrina oke, enda maka pas. Ula kita lupa, coblos nomor sada. Joshua yes, Sabrina oke, enda maka pas. Oya kita erdua ukur, ula perban receh mekep kutanta. Sipilih bupati si erpemete, gelah erdolat kuta kemulihenta. Ula kita lupa, pilih nomor sada. Joshua yes, Sabrina oke, enda maka pas. Ula kita lupa, coblos nomor sada. Joshua yes, Sabrina oke, enda maka pas. Joshua yes, Sabrina oke, enda maka pas. Ingat, kualitas pemimpin ditentukan oleh pemilih. Jangan salah pilih. Coblos nomor 1, Joshua yes, Sabrina oke, enda maka pas. Mejuah-juah.